Cas xav tub no noj mus thaum muaj lub tsheb ntiav na, mus kom lub tsheb ntawd coj kuv mus pem taj laj Npeb Xab pem na, rau qhov xav tub no. Koj mus tsi? Kuv pais puag pem taj laj Npeb Xab pem. Mus pem taj laj Npeb Xab os? Taj laj Npeb Xab ces tshwb tsuag. Txog ntag a. Qhov no ces qhov lub taj laj Npeb Xab qhov no, koj mus ntawm lub rooj vag no ces koj nkag no hauv ces lub taj laj Npeb Xab nyob hauv no xwb mas. Es li cas na? Puag tim os, nab ngam tuaj rau puag tim taj laj Npeb Xab no ces 50 phav. Kuv twb tsis muaj nyiaj me, koj puas muaj nyiaj me rov los? Es yuav ua cas no? Es koj kuj coj kuv pauv mas. Tub muaj, tsis tas pauv li, nce saum tsheb no. Nyiaj rau kuv khaws rau nce saum tsheb no. Kuv paub los nce saum no. Es koj coj mus pauv. Nce saum no xwb no mas. Ces koj coj kuv los nqi qhov no xwb na. Has tsis coj koj los nqi qhov no xwb mas. Koj tsis coj kuv qaum nyiaj na. Koj qhov nyiaj twb coj los ncig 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 ntawm lub voj voom ntawd twb tas lawm, tas koj qhov nyiaj os. Koj twb tsis cav qab coj kuv mus puag phuav puag tim taj laj Npeb Xab, tseem coj kuv los nriag qhov qub no xwb, tsis coj los kuv mus ko taw ho mog. Koj twb tsis muaj nyiaj na, koj muaj kuv 50 phav, koj muaj daim 100,000 kuv ces tsis muaj nyiaj rov koj ces kuj thauj koj rov qab los ncig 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 qhov qub no ces koj nyiaj tas ces koj mus koj xwb mog. Koj tsis muaj kuv yuav mus tos neeg. Koj ua li cas twb pom xeeb niag thauj neeg tiam na, ces thauj luag tej ua dog dig no li, xiam tej qhov nyiaj. Seb koj puas txaus siab xwb mas, yog koj tsis txaus siab ces rov qab nce saum tsheb no kuv rov qab coj mus kis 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 no tod kom paj hlwb dias ces koj mam mus koj xwb. Li koj ces kuv tus mus kuv. Li koj ces koj tsis mus. Li no yus na, noj nyiaj lub li no rov qab mus tos. Kiag qhov qub no saib. Tau nyiaj ces nyob no tos puas muaj neeg los ntxiv dua. Lub tsheb nrad pais ntag, lub tsheb nrad, lub tsheb nyob toob qhua ntag, lub tsheb nrad mus tej txog tej txog saib. Kwv tij, tuaj los, kuv tsheb no puas yog tsheb thauj qhua? Yog los mas, cov tsheb nres no ces thauj qhua los mas, koj yuav mus dab tsi os? Kuv tuaj puas lub caij tuaj kuv yuav mus tim Nab Ngam na. Phooj ywg na, qhia koj paub, qhov no mus rau tim Pas Nab Ngam mas deb heev na. Mas yuav yog 1500 mas kuv thiaj thauj koj. 1500? No twb tseem tshuav deb heev. No tiv tshuav deb heev, yog koj mus ko taw mas koj khiav no mas ib hnub yog qhov txog yog koj maj mam li no mas ob hnub na yog no. Lawv twb tias txog los tshav tsheb nqi tsheb ntawd tom ntej ces txog ntawm lub pas ces tsis deb heev no ne. Koj saib tej no twb tsis tau muaj pas kiag ne, tej no mas no twb tseem deb heev lawm. Saib no yog koj muaj hauj lwm mas ces nce tsheb mus. Ua li mus kuj mus tab sis kuv tsis paub kev zoo thiab ces koj pab thauj kuv mus txog tim pas neeb a. Tau kiag mas, kav tsij los nce tsheb saum no. Kuv thauj lawm ces tsis txhawj li, tso siab lug. Tsam kuv lub kaus mom ya ces muab kaus mom tso pem. Tau nyiaj ces npaj no xwb lauj. Caij nce no. Nce tau. Koj txhob kev txawv nram. Khawm. No tiag lub pas nab ngas na. Ua lub no xwb mus. Es wb nyuam qhuav nce tsheb ntawd los xwb ne. Ua, wb nce tsheb ntawd los los tab sis mas koj twb hais tias mus ntawm lub pas nab ngas no ces kuj pem li no kuj yog pas nab ngas los mas. Kuv nyuam qhuav nce kiag ntawd, kiv lub vab voom ntawd los nce kiag ntawd xwb, tam sim txog pas nab ngas no los. No tiag pas nab ngas, lub no ntag ho, lub lawv lub nkuaj ces lub nyob puag tim no ntag ho. Lub koj txog no ces muab nyiaj los kuv yuav pais. Tsis them nyiaj los yus li. Ua, lam tau a. Nce kiag tsheb nyuam qhuav nkag kiag li ib txwm tus nce no li plaub twb nce tsheb ne. Koj twb tias pas nab ngas ne, kuv kuj tias pais puag pem tej tab laj pum qha no, kuv tsis teb ua no, koj tias pas nab ngas no ces kuv nce pem ces kuv kuj ua pem los no ces kuj yog pas nab ngas no lawm. Muaj ib puas xwb los them nyiaj ho. Nce kiag ntawd los no xwb tsis them, them ib xees thiab 50 tsis them os. Ib xeem los kuj kav liam thiab mas. Ncaj lub tej caij tsheb nce hlo tsheb nqis tsheb xwb, kom them nyiaj no. Caij tsheb lawm ces tus them ho. Lwm zaus mas txhob ua ntawd os. Yog tias koj thauj mus ze ze no mas qhia lawv mus ko taw xwb, ho yog thauj mus deb deb no ces mam li os. Hnub los los mas, cas peb yuav sim dua tas li thiab, paub lus maj yuav nyiaj cas. Koj tsuv no thiab mas, kuv mam qhia lawv kom lawv tuaj caij kuv tsheb ntxiv li no ho. Mus txog pas nab ngas lawm ces koj tsij mus koj. Kuv mus. Tsheb mus pem hauv qub pem ntawd, neeg tuaj ces rov qab lav thauj kiag ntawd los rau no ces ua nce kuv, muab kuv zoo. Qhov twg zoo kaum nyiaj ces kaum kiag, qhov twg zoo dag ces dag kiag. Kuv no nws tau nyiaj kuv nyiaj lawm rau neb tsis tau kuv nyiaj ntxiv. Tsis puas thiab lauj. Sab ua hiab tuaj. Ntsej tseem poob thiab. Koj yog niaj hnub ib ntag sav, ces koj twb caij tsheb. Tsheb puas a. Tsheb puas los? Koj pab nrog kuv thawb kuv tsheb kom nto plas toj puag pem os. Lam na. Koj no pem nce toj nce toj nrog koj thawb no pem kuv lam kam os. Hmoob ib yam na yuav tsum sib hlub mas, thaum kuv tsheb puas los koj pab kuv thawb qhov no mus puag pem kom nto na. Koj li los tsuav cas mas, kwv tij Hmoob sib hlub. Tab sis kuv pab koj thawb qhov no pem ces 150000. Qhov no nto ntawd 150000 na. Hnub ib koj twb laij rau kuv tias ib ruam los 100000, ob ruam 200000 ces kuv los tau ib nyuag sas xwb koj twb laij kiag 150000 kuv na. Qhov no pem nce toj tseem deb tshaj qhov hnub ib na. Koj phem ua thiab na. Tsis los mas kwv tij Hmoob sib pab sib hlub sib pab. Qhov no ntawd xwb, muaj ob nyuag ruam no ti ntawm ntawd xwb siv 150000 thiab. Koj siv plas toj los puag pem sab nraud lawm. Yog thawb mas, kuv thawb koj tab kev nce toj thawb tsis tau xwb. Thawb nce toj los pem os. Sawv ib pliag os. Kom thawb tsis thawb li, thawb thiaj li tsis hnyav luag as. Tsis tau, qhov no ntawd los qhov kuv koj tias kom muab 150000 na. Sab tas mus no muab 150000 kuv thiaj kam nrog koj thawb no pem no. Tub them ib xees ces kom tsib thawb. Tij, muab nyiaj rau kuv rau. Thawb kom ntau rau mas. Tsam koj dag koj tsis them, muab nyiaj rau kuv rau. Thawb kom ntau ces them xwb mas. Tsis muab los kuv mam li them mus thawb no pem. Tag nqi ces koj thawb xwb. Tab tsis tau ntau roj siv tag nqi cas na. Tub los pug nrad los txog ntua no ces no ntawd ces ze ze xwb, koj mam thawb tag nqi los. Tos koj na, yuav qhuav ob ruam tom kiag qhov ntoo ntoo ntawd los rau no xwb siv tag nqi thiab. Pug nrad los diam, no ntawd ze ze xwb, koj mam thawb no ntawd tag nqi los kuv mus kuv los ntawd. Ntawd khib ne. Ntshe yuav pheej kauv nyiaj npam los cas ub yus. Kav liam mas.